Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedatangan Nabi Muhammad SAW sebagai penutup para nabi, beliau menerima wahyu Al-Quran kali pertama dan bermula membawa ajaran agama Islam pada umurnya yang ke-40 tahun. Lalu, bagaimana asal-usul agama Islam? Siapa yang memberi nama agama Islam? Apa tujuan diturunkannya Islam? Apakah agama Nabi Muhammad sebelum menerima wahyu? Tengoklah video ini sampai habis supaya tak keliru. Bagaimana asal mula nama agama Islam? Di antara keistimewaan dan keagungan agama Islam adalah namanya. Nama Islam bukan dari seseorang, melainkan langsung dari Sang Pencipta alam semesta dan segala isinya, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam berasal dari kata salima yuslimu istislam, yang artinya tunduk atau patuh, juga berasal dari kata yaslam musallam, yang berarti selamat sejahtera atau damai. Menurut bahasa Arab, pecahan kata Islam mengandung pengertian Islam al-wajh, yang diartikan ikhlas, menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang dengan ikhlas berserah diri kepada Allah?" Surah An-Nisa ayat 125. Secara rinci, Islam dapat diartikan sebagai tunduk dan menerima segala perintah dan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perintah dan larangan ini, sebagaimana yang terdapat dalam wahyu yang diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi dan Rasul melalui Al-Quran dan Sunnah. Manusia yang menerima ajaran Islam disebut Muslim. Seorang Muslim mengikuti ajaran Islam secara seluruh, maka tunduk dan patuh serta perbuatannya membawa perdamaian dan keselamatan bagi manusia. Seorang Muslim terikat untuk mengimani, menghayati dan mengamalkan Al-Quran dan Sunnah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan alam semesta, kemudian menetapkan manusia sebagai hambanya yang paling besar tugasnya di muka bumi. Manusia ada hubungan sesamanya dengan alam semesta di sekitarnya, kemudian berusaha mencari jalan untuk kembali kepada penciptanya, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ad-din atau agama sebagai aturan hidup kepada manusia. Tujuannya supaya manusia hidup teratur dan menemukan jalan yang benar menuju Tuhannya. Aturan hidup yang dimaksud meliputi seluruh bidang kehidupan termasuk politik, hukum, sosial, budaya dan sebagainya. Dengan demikian, manusia agar tentram dan damai, hidup senang dan bahagia dengan sesamanya dalam naungan ridha Tuhannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kemudian kami jadikan kamu berada di atas suatu syariah atau peraturan dari urusan agama itu, maka ikutilah syariah itu dan janganlah kamu ikuti hawa nafsu orang-orang yang tidak mengetahui." Surah Al-Jasiyah ayat 18. Islam merupakan satu-satunya agama yang bersandar kepada wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala secara murni. Seluruh sumber dari nilai agama Islam adalah wahyu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada para rasulnya terdahulu. Dengan kata lain, setiap nabi adalah Muslim dan mengajak kepada ajaran Islam. Adapun agama-agama yang lain seperti Yahudi dan Nasrani adalah bentuk penyelewengan, sedangkan agama lain selain keduanya yang jumlahnya sangat banyak di dunia ini hanyalah hasil kebudayaan dan pemikiran manusia semata. Bagaimana dengan agama para nabi terdahulu? Seperti diketahui, Nabi Muhammad SAW merupakan nabi dan rasul yang terakhir diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelumnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus para nabi terdahulu. Sebelum Rasulullah SAW, para rasul seluruhnya diutus untuk beribadah kepada Allah Ta'ala semata dan tidak berbuat kemusyrikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, melainkan kami wahyukan kepadanya bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Aku, maka sembahlah Aku." Surah Al-Anbiya ayat 25. Qatadah dalam tafsir At-Tabari menafsirkan ayat tersebut bahawa seluruh rasul diutus dengan membawa ajaran ikhlas dan tauhid. Syariat itu bermacam-macam. Di dalam kitab Taurat ada syariah, di dalam kitab Injil ada syariat, di dalam Al-Quran ada syariah iaitu halal dan haram. Itu semuanya dalam rangka mewujudkan ikhlas untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mentauhidkannya. Di dalam Al-Quran juga telah dijelaskan misi setiap rasul yang diutus Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ketika para rasul datang kepada mereka dari depan dan belakang mereka dengan menyerukan janganlah kamu menyembah selain Allah, mereka menjawab, kalau Tuhan kami menghendaki tentu Dia akan menurunkan malaikat-malaikatnya, maka sesungguhnya kami kafir kepada wahyu yang engkau diutus menyampaikannya. Surah Fussilat ayat 14. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah dalam Al-Jawab As-Sahih berkata, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan agama disepakati oleh kitab-kitab dan juga para rasul. Mereka bersepakat di atas pokok-pokok agama dan kaedah-kaedah syariah. Meskipun perincian syariat dan manhaj mereka bermacam-macam, sebagaimana hukum yang datang setelahnya menghapus hukum sebelumnya. Al-Quran juga memberikan kebenaran agama Nabi Ibrahim AS adalah Islam, bukan Yahudi ataupun Nasrani. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan Ibrahim telah mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya. Demikian pula Yakub. Ibrahim berkata, hai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagimu, maka janganlah kamu mati kecuali dalam memeluk agama Islam. Surah Al-Baqarah ayat 132. Dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW menggambarkan para nabi bahawa mereka semua itu bersaudara, bapa mereka satu. Dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, dan para nabi adalah bersaudara dari keturunan satu ayah dengan ibu yang berbeza, sedangkan agama mereka satu. Hadis riwayat Bukhari. Adapun Islam, yang mana kitab sucinya adalah Al-Quran, diwahyukan kepada Nabi Muhammad SAW saat beliau memasuki umur 40 tahun. Nabi Muhammad SAW memeluk agama apa sebelum menerima wahyu? Sebagaimana kita ketahui, Nabi Muhammad SAW menerima wahyu Al-Quran surah Al-Alaq di usianya yang ke-40 tahun. Nabi SAW menerima wahyu pertama dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril pada 17 Ramadan di Gua Hira. Dari keterangan inilah tentu kita bertanya-tanya tentang agama Nabi Muhammad SAW sebelum menerima wahyu yang kali pertama itu, mengenai amalan Nabi Muhammad SAW sebelum diutus dan menerima wahyu. Ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Dalam tafsir Al-Alusi, Nabi Muhammad SAW mengikuti Nabi Ibrahim AS. Al-Alusi menegaskan, pendapat yang benar mengenai keadaan Nabi Muhammad SAW sebelum diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahawa Nabi SAW mengikuti ajaran Ibrahim AS. Al-Alusi membawakan keterangan Ibnu Aqil, Abul Wafa, Ali bin Aqil. Sementara itu, pendapat Al-Qadiyat dalam kitab Fathul Bari mengatakan, sebelum mendapat wahyu Nabi Muhammad SAW tidak beribadah dengan mengikuti syariat umat sebelumnya. Ketika itu, Nabi SAW sudah beribadah. Salah satu buktinya, Nabi Muhammad SAW pernah melakukan tahanuts di gua-gua. Aisyah radhiyallahu anha pernah menceritakan peristiwa yang dialami Nabi SAW menjelang datangnya wahyu. Nabi menyendiri di Gua Hira melakukan tahanuts. Hadis riwayat Bukhari. Mengenai makna tahanuts dijelaskan oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar, maknanya ada dua. Yang pertama, tahanuts artinya mengikuti ajaran Hanifiyah, itulah ajaran dan milah oleh Nabi Ibrahim AS. Dan yang kedua, tahanuts artinya menjauhi dosa. Ini dari kata al-hins yang artinya dosa, dan kata tahanuts memiliki arti yatajannabu al-hins, artinya menjauhi dosa. Sahabat beriman, itulah penjelasan mengenai syariat yang diikuti oleh Nabi Muhammad SAW sebelum menerima wahyu. Hal yang terpenting yakni misi utama para nabi dan rasul untuk memberitahu bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah satu dan satu-satunya yang berhak untuk disembah. Wallahualam bissawab. Terima kasih kerana sudah menonton video ini hingga akhir. Kalau suka video ini, tekanlah like. Kalau nak berbagi maklumat kepada kawan, tekan share. Kalau nak tengok video selanjutnya, tekan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.